Courant anakaty mbola miadresy amle marin, mbola toy ny vidéo anakaty io. Volagna ambarako anao le marin, anao ambarako histoire hely. Anao me ino raha nahafaty maître Kobesy. Kobesy mbola avo anao, ary mbola avo ako koa zigny. Anao ndraiky avo anao koa baka faridiny, na président faritany. Tamina nahafaty Kobesy azovy président faritany tao na plan raha jiaby nandalo tarasiara tary nahafaty Kobesy. Ambarazara azy igny. Za me histoire zegny baka. Nefany olam-piavagna ro amizegny. Donc, anao zio mon frère, andegnandraha répétition. Nareo tsy mandiniky fa lionareo raha andeha ivoninareo io, avanareo. Takalazanareo vola. Anao zio vosonotro baka mianatra hely mba nisy fahaizana nampianarigny anao, fahaizana anao zio potiky. Andeha ampianarigny orange amy resaka misolelaka fotsiny. Fa tsy fédéralisme réel ny raha andeha ataonareo. Fa andeha agnolakolaka état fédéraly. Nonanao mahay mikorokoragna hely parce que ro tsisy mot. Maro amindreo baka olo-bado zegny avereo mandeha misolelaka. Raha magnano costara fotsiny. Anao zegny mba olonay nikoragna. Donc, anao koa mon frère, anao tsy expérience koa. Parce que dignité-nao mora vangain'olo. Za nahita anao tamy voalohany anao diranao tamy fédéralisme mon frère, anao commencé mivolagna no sakatia. Donc, fédéralisme ty fa talohanao. O tsy raha hainao, anao tsy fondateur ny état fédéral zegny. Miasoro ataonao. Anao koa fa niala amy démission ataova raha hafa mikasika orange magnefanao ao. Fa tsy mandeha midiviser zay fédéralisme, mampiady zay fédéralisme. Anareo koa fazatra misolelaka, fazatra pouvoir en centralisme, misolelaka amin'io club 48 io. Fitiavam-bola raha ataonareo amy tanàna io, fa tsy fitiavagna tandrazana, fitiavagna intérêt personnel. Voilà, magnambanimbany na nareo masaky miodigna amy tanàna ao agnatin'ny tomobile, agnatin'ny costard ndraiky peuple nareo jiaby matimbosary. Zegny anareo olo intelligent, karaha ataonanao zio olo magnano costard boka volainao. Anao volanao olo intelligent, tanànanao olo matimbosary ao. Anao fa magneky vidim-bola, andeha motakotika état fédéraly. Fa ianao mafanjakana amy zakategna zegny. Fa tany io mba misy pouvoir amy tantagna volanany mon frère. Tsisy négocier amy raha zegny ao mon frère. Fa ela ro olo be abony naty depuis Monja John regny niady taloha tagny. État fédéral io lany vonegna, ambembesa. Nianano mandeha volagna aminaka amy telefony fa ataotsika tsikelikely koa raha ty, mbola raha regniko tamy taloha izy ampodinao aminaka io. Anao tsy mitandrigna anao mikoragna ndraiky za mon frère. Dinia fa za materaka anao. Tsy dika hoe anao nenanotra na ndeha nianatra nanoratra. Ne nikoragna, tianao farany misy cerveau, anao mamerign-dragnary. Dragnary koa nagnamboatra cerveau ty e. Cerveau ty namendragnary naturel. Izy koa tsy cerveau tsisy olonay nanoratra, tsisy olonay nikoragna. Arrête anao fagnambanimbaniagna olo. Soyez calmé. Ataova ny fianaranao mbola tsy tody io. Mba havianao amy lalagna mahitsy un jour inchallah, parce que association ny islam na nagnampy anao amy fianaranao io. Donc izy koa islam marigna anao hainao la foi. Sauf anao ndeha nianatra amy association islam ndeha hianatra siriky, ou ndeha hianatra karakory famonoagna vahoaka. Parce que islam aminaka mandeha mianatra karakory ampanjary vahoaka, ampitambatra vahoaka mba misy imany. Donc aza lotovinao fédéralisme, bako aza misy menace olo aminay ato anareo.
zay raha azoko ambara. Ary zay tsy voaribribinareo ny vola. Karaha ataoko za tsy voaribribinareo amin'ny vola. Ravoravognanakay ita federaly mitsangana. Vahoaka jiaby miaraka amin'ny ravoravo. Miaraka mahazo apara nany. Fa tsy apara personnel karaha ataonareo mitady apara personnel io. Voilà. Tsisy andrana anao fondateur-ny fédéralisme, tsisy andrany. Dinia tsara raha zay tsisy andrany. Za mivolagna aminao eto, c'est pas question de famille, mais question de peuple entier. Za miaro vahoaka, parce que ino razananaka jiaby agnaty eo. Fa anao miaro personnalité. Fanagnananao personnel. Zay raha iadivanao zio io. Ma misy masokatikaty maro maventy, misy vola tininy gauche à droite. Voilà. Rehefa za olo baka nianatra, za jo misy vola, za jo ty andehanandry, za mety amendro gouverneur, za mety amendro ambassade un jour, za mety amendro zegny un jour. Kanefany, anao mon frère, olo tokony continuer mitendriky fianarananao fa expérience anao tsisy. Anao tsisy. Rapide loatra ny fagnanaovanao raha ataonao io. Car za miangavy amin'ny fédéralisme namagna jiaby eran'ny Madagasikara, surtout amitsika Diego, aza mety avadibadiky n'olo. Aza mety hoe ka ande ifegna vola ty gauche à droite un jour anareo ande amadiky raha ande ampanjary taranaka anareo amina mare. Fa tsy fédéralisme raha ande ataon'olo. Fa famitagna ankoro karaha nataony Andry tamin'andro taloha tagny hoe ande hagnano fédéralisme fa combien fois Andry magnambara hita fédéralisme tsara nataondreo raha ireo kofa nazondreo pouvoir ivoandreo constitution. Karaha zegny koa raha mila ande ataony les marins. Donc tsy fagnaraka aminaka raha nambarany taminaka mikasiky état régionale. Ary ande atao tsikelikely koa zegny fédéralisme tsy azo atao direct. Ino madika fédéralisme mpangalatra? Fédéralisme c'est pas un voleur. C'est les droits de chacun. Olo jiaby tsy andeha lomay Tananarivo agny. Andeha angala passeport nany amina mare carte d'identité koa fasikily jiaby fa Tananarivo. Permis international fa Tananarivo. Hein? Même ramady jiaby fa Tananarivo, fa tsy raha mety ilaigna zegny tanàna io. Olo jiaby agnatin'ny bureau mbola miambia alefa Tananarivo zegny dossier jiaby amin'ny tanàna, zegny raha mahafalifaly ny fonareo. Fitiavanareo vola, fitiavanareo tegna. Fiainana karaha zegny. Tsy mba tianareo vahoaka mba manitsinitsy izy amin'ny tanàna nazy mba hitany consulat, mba hitany hoe mitrika amin'ny immigration mba misy asandro, mba mandeha magnano passeport n'olo amin'ny tanànandro. Société jiaby mba mitsangana. Les dédouanements koa zegny mba miova fandehandraha jiaby olo aboaka ty mba afaka magnampy havandro. Amin'ny tanàna Madagasikara mijaly io anao mbola mahita dédouanement mila manonga Tananarivo raha jiaby. Bako amizay olo amizay amin'ny olo amin'ny orange abo amizay miprofite magnaboaka conteneur-andreo moramora tranquille. Anao mila misy connaissance amin'ny orange. Non. Zegny avian'olo manjary magnasasa olo avy any Tananarivo ataondreo Dieu est complice Tananarivo maro misy olo victime maro victime on raha jiaby io. Car azavoanao lalagnané surtout parce que nous très dangereux nous. Très dangereux nous les marins. Voilà, très dangereux. Mise en position en Eurodia fédéralisme de Madagascar et de Diego Sereze. Très attention. En Eurofa voix, arts voix, nous fangduin fangtelun. Atono susua sabeda rabi kam chuchu. Zera askambaranaru, merci abiri avakwabi, famampalahilu zavtra mandalo amtananatsika, namanaru ralanaru vulngazing avec du cœur et les sentiments pour vous, et je vous aime mes frères et sœurs. Salam alaikum.